Diolch i'r holl nodwyr, diolch i bawb sydd wedi cyflwyno, diolch i'r ysgol am gael ni yma, ddim ond nhw'r bobl sydd wedi nodi, diolch i bawb sydd wedi trefnu, a gyda'n y nodyn, diolch i Hod. Ond Haf, Osian a Derek, oedd Hod. A hefyd diolch i Mel sydd wedi bod yn eistedd fan'na, Mel sy'n trefnu'r teach meets ni, a'r arch drefnu'r teach meet, mae'n debyg y trefnu'r gorau yn y byd, sydd wedi sicrhau'r holl nwyddau am ddim, a mi gewch chi gyd feddalwedd am ddim wrth fynd o yma, ond dydy rhywbeth fel hyn ddim jyst yn digwydd, mae'n lot o waith yn ei roi dros i gilydd. Ond diolch i chi am aros, a gobeithio bod chi gyd wedi cael byd allan ohono fo, amrywiaeth anhygoel o ddeunydd, ond yn dangos gwaith ardderchog a sawl cyfri o mynd mlaen yn ysgolion yn y rhan yma o wlad. A gobeithio y gael ni gyfle i wneud rhywbeth tebyg a'i ddarlledu o'r tro nesaf i gael dangos eich llwyddiannau chi i'r byd cyfan. Diolch fawr iawn i chi am ystod. Byddwn ni hefyd ar y blog, dwi roi ddau link yma ar y blog. Be mae'n rhaid yn neud ydy crynhoi yn holl ystwff gorau rhywbeth y llythrenedd ni mewn un sgrin. Chi jyst clicio arnyn nhw ac i fyny â nhw. A hefyd mae gen i bethwmdeth o wyddoniaeth cyfnod lefel 2. A dwi wedi rhoi rheini i gyd. Dwi wedi rhoi rheini i gyd ar un sgrin i chi hefyd. So ydych chi jyst clicio arnyn nhw. Mae bob agwedd o wyddoniaeth cyfnod lefel 2 yn fan'na. Pan welwch chi'n dych chi eisiau, cliciwch arno fo, a mi o'ch chi sydd nôl iddo fo ar y grid. Jyst i dynnu nhw at ei gilydd, gan bod yna gymaint o stwff yna, yn job chi'n gyfathrebu. So roi rhain ar y blog, wari i chi. Diolch yn fawr iawn.